Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam, wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil huda war rahmah, al-mab'usi bil kitabi wal hikmah, khatamin nabiyyin wa imamil mursyidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para jamaah kaum muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tefada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq uwah biang ita berbagai macam rahmatna, karuniana, inayahna serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq jelo siq mulia niki atau leq saat niki, mauq ita pada malik tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala guna untuk tepada bermuzakarah. Sholawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan teh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jadi para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur tentuna bareng-bareng terus tepada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq uwah ngicanin ita segala atau berbagai karunia serta nikmat-nikmatna. Sehingga ya alhamdulillah, leq saat niki mauq ita pada malik berkesempatan atau mauq ita pada malik hadir untuk tepada jalanang salah satu kewajiban siq araq leq dalem agamanta. Nah, jadi tepada gaweq suatu kewajiban sine wah temaklumin bahwa sino keharusan. Keharusan bagi selapuq tepada mama maupun nina, terutama bagi ita siq wah mukallaf, siq wah akil balig. Ya, kerana tebebanin ita, teberatin ita siq hukum syarak. Bahkan segala kewajiban sine termasuk ketaatan siq paling utama. Karena ia siq awal-awal, siq pertama harus tepada jaga, harus tepada pelihara. Tujuan apa? Semata-mata akeq tepada bau termasuk jari golongan dengan-dengan siq bertakwa. Karena al-jannati uiddat lil muttaqin. Karena ndeq araq lain bahwa surga sino cuma tepersiapang untuk dengan siq bertakwa. Sekaligus endah sebagai ketaatan caranta untuk taqarrub ilallah. Caranta untuk tepada ndeketang diriqte terus tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang apa ngena Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman leq dalem Al-Qur'an sino, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Dalam surah Al-Maidah. Jadi mara bahasante, "Ya ayyuhallazina amanu," hai sekalian dengan-dengan siq beriman. "Ya ayyuhallazina amanuttaqullah." Hai sekalian dengan siq beriman, bertakwalah kepada Allah. Suruq ite pade bertakwa tipaq Deside Allah. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Dan carilah jalan mendekatkan diri kepada Allah. Nah, di samping ya suruq ite pada bertakwa, suruqne ite siq ayat sine metayang diriq te jalan untuk mendekat, untuk tedeket kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq due hal sine perkare ndeqne ringan, sine perkare berat. Karena ape ngene sahabat Abdullah bin Mas'ud madaq ite, bahwa ngene ketika Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mune nyampeang wahyu tipaq kami, kami maksudne para sahabat, kan. Mune awalin wahyu sino siq ya ayyuhallazina amanu, kami para sahabat ngerti kami maksudne wah taoq kami sino. Pasti sino perkare ndeqne main-main, pasti sino perkare berat. Karena kumbene, karena isine araq salah satu lengan si due. Mun ndeqne perintah, pasti sino larangan. Sedangkan dengan si mudah gawe perintah sino, khusus cuman dengan-dengan si beriman, si bau dengan mudah dan jauhin larangan sino, cuman dengan-dengan si beriman, kat sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. No, yang pun takwa sini angkaq perintah tetene, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah," hai dengan-dengan si beriman, bertakwalah kepada Allah. Dengan cara apa? Carante bertakwa, awal-awal carante dengan cara te pada pelihara, te pada jaga kewajiban-kewajiban nu. Kadaq Nabi ente ngenang, "I'mal bi faraidillah takun atqan nas." Gawe julu ape-ape siq wah ne perintah ite, siq wah ne perduang ite siq Deside Allah sino, maka niscaya ngene side pada jadi dengan bertakwa leq antare manusia sino. Nongkat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dah hal takwa sino, siq pertama kali te pada gawe, te pada jaga sino, kewajiban-kewajiban nu. Pegawean-pegawean siq wah teperduang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan tenggawe isine dengan takwa sino, ino awal-awal carante untuk taqarrub ilallah. Untuk te pada ndeketang diriq te tipaq Deside Allah. Ya sino dengan cara tenggawe ibadah-ibadah nu. Ha, segale ibadah-ibadah nu. Jadi ketaatan te pada gawe ibadah sino, ino tande bahwa carante jalan. Jalan atau cara akeq te terus deket kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ya sino ibadah si paling utama, ya ibadah mahdoh. Ha, ibadah sino kan araq telu lueq nende. Araq ya arane ibadah mahdoh, araq ya mahdoh kamilah, araq ya ghairu mahdoh. Laguq maksudne imam ibadah mahdoh sino, ya sino ibadah si awal-awal. Ibadah si paling utama, ya sino karena menyangkut langsung hubungan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simbe ibadah mahdoh sino, yang gangga naran ibadah mahdoh si paling utama, ya sino sembahyang atau solat lima waktu. Nah, cara untuk takarrub, untuk jadi wasilah terdekat kance Deside Allah, pertama kali sino melalui solat, lengan sembahyang nu. Ini lengan te jalan menuju untuk berhubungan langsung kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang apa ngena para ulama bahwa ketika te pada sembahyang sino ngena lengan awal takbir sampai salam te, saat sino ite berdeketan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena seolah-olah ite sino berhadapan kance Deside Allah. Bahkan as-salatin nur dengan kan Nabi ente, solat sino cahaya. Berarti sisi sembahyang tetep ie bareng cahaya nu, nur ilahi nu. Ini lengan awal takbir sampai salam dah. Laguq leq dalem sembahyang sino, selapuqne memang ite deket kance Deside Allah, laguq araq waktu-waktu, araq saat-saat ite sino sangat deket kance Tuhan dah. Ha, saat-saat leq dalem sembahyang itu sangat deket kance Neneq nu. Piran saat sino? Ha, piran waktu dalem sembahyang, si biasa suah masyhur te pada dengar, waktu sino leq waktu te pada sujud. Nah, ini si biasa maklumin te deh, si biasa dengar te sino leq waktu sujud. Laguq sebenarne selain leq waktu sujud sino, araq ndah saat-saat ite sino deket kance Tuhan te. Ya sino leq waktu te sedang berdiri, leq waktu te pada mbuteng leq dalem sembahyang te. Yampuqne leq due tempat sine sujud kance berdiri sine, ine saat-saat paling utamene, paling afdolne, paling utame leq dalem sembahyang no. Yampuqne leq antare sujud kance buteng sine, si mbe siq lebih utamayan? Nah, tene berbeda pendapat ulama no. Nah, sebagian ulama, termasuk sino Imam Syafi'i rahimahullahu taala, berpendapat bahwa antara berdiri kance sujud sino siq lebih utama berdiri. Laguq sebagian ulama ngenang antara berdiri kance sujud siq lebih utama sino sujud. Oh, berarti sebagian ulama termasuk Imam Syafi'i ngenang buteng sino lebih utama daripada sujud. Araq sebagian ulama ngenang sujud sino lebih utama daripada berdiri. Misal maraq pendapat Imam Syafi'i kance sebagian ulama siq ngenang bahwa buteng leq dalem sembahyang sino lebih utama daripada sujud. Alasan apa? Karena hadis Nabi apa ngena? Afdalus salati tulul qunut. Makna kunut sene tene buteng. No, afdalus salati tulul qunut, seutama-utama, seafdol-afdol sembahyang sino siq lama berdirina. Nah, seafdol-afdol sembahyang sino siq suwe butengna. Yampuqne Imam Syafi'i ngenang berdiri lebih utama daripada sujud. Karena leq waktu berdiri sino, zikir berdiri sino membaca Al-Quran. Zikir sujud sino membaca tasbih. Be afdolan Al-Quran di bacaan tasbih. No, afdolan Al-Quran kance bacaan tasbih. Yampuqne berdiri no lebih utama. Bahkan si mbe siq lebih suwe, ya lebih utama. Nah, kain tebandingan waktu te buteng kance waktu te sujud, si mbe lebih suwe, sujud te atau buteng te? Nah, buteng te. Maka ino lebih afdol angkat Imam Syafi'i rahimahullahu taala. No, bakal saat sino leq waktu te berdiri sino, memang leq waktu sujud dengan sino deket kance Tuhan, laguq leq waktu berdiri pun masih ite sino deket kance Neneq no. Nah, ndeq te majauh, ite mendekat, mendekat masih kance Tuhan te. Apa ngena Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ahadukum iza qama fi sholatihi fa innama yunaji rabbah." Nah, sesungguhnya dengan siq sembahyang sino, iza qama fi sholatihi, apabila ne berdiri, apabila leq waktu ne buteng leq dalem sembahyang ne sino, fa innama yunaji rabbah. Maka sesungguhnya saat sino ia sedang berbisik-bisik dengan Tuhan. Maraq basante apabila leq waktu te pade buteng leq dalem sembahyang te sino, saat sino ite pade saling pesiq, ite pade saling sepeq, no, araq nang sepeq, araq nang pesiq, ndeh. Artine ite berbisik-bisik dengan Tuhan te, saat ini te sedang berdialog. Ino piran waktu no leq waktu te buteng leq dalem sembahyang te. Kamu dengan saling bisik, saling pesiq sino gambaran maraq ite bejauhan atau berdeketan ite? Oh, pasti mun te mele gen mesiq batur te suruq te bejulu. Keteang te telinge nampak te pesiq adeng-adeng. Nah, ngeno lah ibarat ni te kance Neneq no, Deside Allah no, leq waktu te pade buteng ketika te pade sembahyang. Yampuq oleh karena sino, leq waktu te buteng leq dalem sembahyang te sino, tejaga adab no. Harus dengan tawadhu, berdiri dengan cara merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ini salah satu sifat kehambaan siq pitu. Te berdiri dengan cara merendahkan diri di hadapan Deside Allah. Yampuq oleh karena sino leq waktu te pade buteng leq dalem sembahyang no, jaga kesempurnaan. Nah, karena berdiri leq dalem solat sino, ya sino salah satu lengan rukun sembahyang siq 13. Bahkan ya rukun siq kedue setelah niat. Kan rukun 13 sai niat, due buteng. Nah, due berdiri. Yampuqne berdiri sine leq dalem sembahyang no hukumne wajib. Nah, wajib ndeqne kanggo ndeq te buteng sembahyang. Karena berdasarkan dengan manik Deside Allah pada ite, "Hafizu 'alas shalawat was shalatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Tepelihara solat-solat no, pelihara jaga sembahyang-sembahyang no. kance sembahyang pertengahan, lueqan ulama nafsir ya sembahyang asar. Wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah di hadapan Tuhanmu dengan cara khusyuk dan merendahkan diri. Ne dalil wajibne tepada buteng leq dalem sembahyang. Laguq kat ulama dengan catatan kuase ite berdiri. Leq sembahyang wajib, leq sembahyang perdu, wajib juluq te berusaha buteng juluq. Kire-kire ukuran buteng te sino wah, gerger naene ndeqne mampu wah, baruq tekanggo tokol. Ini leq sembahyang perdu. Karena sholli qaiman, fa in lam tastati' fa qa'idan. Fa in lam tastati' fa ala junubin. Solatlah sembahyang juluq dengan cara berdiri. Fa in lam tastati', mun ndeq tepada mampu, ndeq tepada kuase, fa qa'idan. Maka pada tokol care. Fa in lam tastati', ndeq temampu masih tokol, fa ala junubin, maka tepada berbaring. Nah, lain beda nih. Tindoq no lueq modelne, tidur berbaring, araq tindoq engkelak. Mun sine tidur berbaring, berarti temiring tipaq kanan. Nah, mun temiring bahasane beda, mun tesakit misalne beda cara ente sembahyang, berbaringang diriq juluq. Cara ente berbaring, hadepang kiblat, wajah no hadep kiblat. Berarti ndeqne merangkun dengan siq mait no. Mun mait no kan naene andang ketuq juluq terus muka ente menghadap kiblat. Laguq mun sine temiringang juluq. Bucu apa aranne? Bucu lauq barat kance daya timuq. Ake tebau miring menghadap kiblat. Tata carane laguq de tokol dia mun tekuase, mun temampu mirek ke laguq. Nah, dengan dasar sine kat ulama, yang pun ndeq naraq alasan te, ndeq naraq langan te kanggo ninggalang sembahyang. Leq setiap keadaan te, mun tesakit, ke tesehat, tesibuk, ke ndeq tesibuk. Selama akal te masih berfungsi. Kecuali mun wah ilang akal no, baruq ne ilang kewajiban no. Nah, laguq lueq dengan ketika ne sakit, ndeq ne sembahyang. Apalagi temauq leq rumah sakit berimpus. Nah, lueq dengan karena sakit ne berimpus, ndeq ne sembahyang jarine. Ini kanggo tuh ndeq. Selama akal te masih berfungsi, ndeq tekanggo ninggalang salat perdu no. Meskipun tesakit, ndeq naraq keringanan leq agama. Siq ringanang no sino caran te gawe, ya. Nah, cara no ringanang ne, mun ndeq temampu wudu, betayamum. Nah, mun ndeq temampu nguduang diriq te, bau nuduang ite siq mahram te. Anak te, ke dengan tuaq te. Atau semeton te, atau batur te siq mame. Mun ndeq temampu kene aiq, ndeq tekanggo kene aiq, betayamum. Kan mudah carane ndeq. Kan pada mare dengan leq pesawat misalne, leq pesawat terbang, pas setono leq atas dateng waktu, laguq gine wudu ndeq naraq aiq, ne tayamum ndaraq kerepuk. Nah, ngumbe carane. Ya, potene naraq aranne salat i'adah aran. Salat i'adah sino jemaah bareh tegenti tegawe ye malik salat ulang. Nah, memang pendapat ulama mun mazhab Hanafi liwat tuah. Mun ndeq naraq, karena liwat ndaraq ngumbe. Laguq mun Imam Hambali gawe wah ye. Untuk menghormati waktu. Laguq Imam Syafi'i gawe wah ye. Laguq bareh mun tesampe ulangin sembahyang te malik. Awalne untuk menghormati aran salat i'adah. Araq bahasane i'adah. Nah, mun tetayamum ndeq naraq siq te misalne kan. Nah, laguq mun sine rumah sakit, insyaallah kan araq de kerepok-kerepok leq tembok no deh. Nah, ino ibaratne kalau tetayamum. Ini kewajiban-kewajiban salat, dia penting aran sembahyang. Satu-satune ibadah mahdoh, siq perdu ibadahne, ndeq naraq keringanan dengan tekanggo ninggalang ye, kecuali akal no wah telang. Nah, yang pun, mun ndeq temampu berbaring, pada engkelak. Mun ndeq temampu engkelak, isyarah-isyarah siq ke depan mata. Mun ndeq temampu, ba inget-inget siq ate no. Mun ndeq temampu, ba ilang wah kewajiban. Karena mun wah jeraq inget, ilang akal no. Gaqne bates kewajiban te gawe ibadah sembahyang no. Nah, ini leq sembahyang perdu. Laguq mun leq sembahyang sunat, kat para ulama, bau kedakaq tekuase buteng kanggo tetokol. Ini leq sembahyang sunat. Misalnya lelah halu idap de kan. Jadi wah Allahu Akbar takbir, lelah rasane tokol bau. Aku leq sembahyang sunat. Mun sembahyang fardu ndeq ngekanggo. Mun sembahyang fardu benar-benar ite ndeq tekuase mbuteng beru ampoq tekanggo tokol. Mun leq sembahyang sunat kanggo. Laguq mare basene pahalene begorok. Nabi ente ngenang sholatur rajuli qa'idan nisfus sholah. Sembahyang dengan cara tokol sino setengah sembahyang. Berarti setengah mune lengan dengan si mbuteng. Ini leq sembahyang sunat. Nah, mun leq sembahyang wajib, wajib dah berdiri. Nah, ini wajiban apa disebut ya, berdiri sino salah satu lengan rukun-rukun sembahyang no. Yang oleh karena sino jaga kesempurnaanne. Si pertama tejaga no terutama si lueq tengelaliange lengan bawaq jaga jarak nae no. Nae kiri kance nae kanan te. Mun ite leq mazhab Syafi'i, wah masyhur pendapat dengan Syafi'i, sino teteken ite terutama bagi dengan si mame, jarak nae kiri kance nae kanan sino harusne sejengkal. No, perkira iene sejengkal. Bahkan apa Imam Syafi'i surah Al-Muhazzab sino, mun kurang lengan sejengkal batal, lebih sejengkal batal sembahyang dengan. Ini masyhur pendapat Imam Syafi'i sini. Nah, laguq mun khusus bagi ibu-ibu, bagi dengan nine aja ba, baitne pendapat si ulama Syafi'i ini dengan pendapat Imam Hanafi. Karena mun Imam Hanafi, mame maupun nine, jarak nae kiri kance kananne kira-kira ukuran empat jari, jari limante. Berarti rapet gati mun mazhab Hanafi no, ukuran empat jari jarak. Nine maupun mame. Mun leq Imam Syafi'i, bata bedayangne ya, antara mame kance nine. Mun dengan mame, harus jarak nae kirine kance nae kananne leq waktune mbuteng, jarakne sejengkal. Mun dengan nine, ukuran empat jari. Ndaqne beripet menyentuh, makruh no. Harusne bejarak nae kiri nae kanan te mane empat jari. Alasan apa? Karena ini lebih terjaga bagi ibu-ibu no. Nah, ini si sering ite ngelaliang, ya ndeh. Nah, kakak harus te ngadu ilmu doang, te mbuteng pun ngadu ilmu. Ite leq mazhab Syafi'i dan mame harusne sejengkal. Si keduane sino pandangan no. Nah, penggitaq no harusne menghadap ke tempat sujud. Ndeqne kanggo andang atas. Ne Allahu Akbar, langit no liun te. Oh, nya bute te jemaq leq kiamat no. Sambar ni te penggitaq te side Allah. Hati-hati ndeq Allahu Akbar dengan takabur, Allahu Akbar, langit liun te. Tenghadap julu doang ndeqne kanggo. Apalagi hadap atas. Ya apa-apa Nabi ente sai-sai leq dalam sembahyangne ketuk-ketik penggitaqne, faltafata raddallahu alaihi salatah. Maka deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne gen terima sembahyangnya. Berarti adabne kurang. Kan seolah-olah ite berhadapan, seolah deside Allah ne julun te. Coba ketika leq hadapan sultan, ndeq tebani lio, ya leq hadapan pejabat, presiden, atau menteri, atau gubernur, mun te berhadapan pasti tenunduk. Ndeq tesemel gen, cengak mare base. Hukum bene mula hadapan neneq nu langit liun te kan bahaya. Apalagi ketuk-ketik penggitaq nu. Nah, ini larangan ini leq waktu terhadap leq waktu ente pada berdiri sembahyang no, pandangan no harus menghadap tempat sujud. Baik keadaan temeleng maupun temedemang diri te. Nah, mbe si utama ini. Allahu Akbar waktu berdiri, temeleng atau tekejep, tepedem. Be Abdolan. Nah, intina pete si wajib. Mbe ye si ndeqne bau, si ndeqne nyedaq khusyuk te. Andene temeleng, nah, terganggu kekhusyukan te, terutama leq berjamaah, Allahu Akbar, misalnya leq julu, lueq dengan bekelambi, tulisanne macem-macem, gambarne macem-macem. Nah, sampai Allahu Akbar kita te bawa lampaq leq, apa aranne, leq kerengne, merek nome bacan te, merek kereng dengan misal. Berarti yang ganggu khusyuk te lebih afdol te padem. Mangka ndaq ite nyebapang dengan sede khusyuk dengan solat nande. Mun araq ite sembahyang, araq gambar-gambar leq mudi, sebagusne Ndaq, sedi sepolos-polos kadu ndeh. Sampe-sampe ne gurun teleq, naraq merek kereng no piaq jari julu. Ha, lun ganggunan ndaq ite saq pertame lun ie bace side leq mudin te, ite nyebapang dengan side khusyuk ne. Milu ite salah masih. Nah, ini andene mun terganggu angkaq siq pandangan sino, lebih baik tepedem. Laguq andene meleng sino, bau miaq ite khusyuk, make makruh tepedem. Nah, Allahu Akbar, meleng te, khusyuk ite makruh pedem jarine. Nah, laguq mun meleng sino khawatir gen ganggu khusyuk te, bagusan te pedem. Siq wajib no kan khusyuk no, ndeh. Intine mbe siq ndeqne jagaq khusyuk. Pade mare misal ndeqne bocok teperselisihang sebenarne, ndeh. Ha, mare misal araq dengan leq takbir intiqal ngangkat ime, araq ndeqne ngangkat ime. Apakah mbe sunat, mbe siq ndeqne sunat? Mun tesebut mbe sunahne, deduaqne sunah. Siq ngangkat ime ketikene iktidal, ketikene gen ruku, ketike bangkit dengan rakaat kedue atau tahiyat awal, ngangkat ime sunat. Ndeq de ngangkat ime pun masih sunat. Mun de mbe dalil, dengan siq ngangkat ime ngadu hadis dengan Abdullah bin Umar. Dengan siq ndeqne ngangkat ime ngadu hadis dengan sahabat Abdullah bin Mas'ud. Pade-pade hadis sahih. Nah, nengke te ngangkat ime atau ndeq? Tergantung. Mun perinde meriri ngangkat ime nde ganggu khusyuk batin te, lebih bagus ndeq tulak ngangkat ime. Nah, karena kan lueqan ite meriri awak doang, ndeh. Ketika sembahyang, jarang ite meriri hati no. Nah, intine mun ganggu khusyuk te tinggalang wae. Nah, berarti mudaratang kekhusyukan, bau ndeq tegawe. Ya, ndeq teangkat ime pun sunat. Karena pade-pade hadis ini Abdullah bin Mas'ud, siq ngangkat ime Abdullah bin Umar. Laguq ndeqne cocok teperselisihang. Cuman jari makmum siq cerdik harus neteleq imemne. Mun imemne leq takbir intiqal ngangkat ime, karena kewajiban makmum ngikut imam, ne milu ngangkat ime. Mun imam sino ndeqne ngangkat ime, make siq makmum ndaq kene ngangkat ime, ndaq tentang imam no. Nah, harus bace imam no, ndeh. Misalne imam teleq, "Sami Allah man hamidah," angkatne ime, jari makmum angkat ime. Kan al-imamu liyu'tamma fih. Imam sino tepiaq untuk teikutin, ndaq asaine, ndaq tentang ie. Laguq mun imam sino ndeqne ngangkat ime takbir intiqal, siq makmum ndaq ngangkat ime ndah. Nah, ini te ngikut imam ini ndeh. Nah, te nurut imam. Akan nurut imam no leq segale perbuatan, ndeqne siq wajib doang. Laguq andene ndeqne pade pergerakan kance imam, karena sino perkare sunat, ndeqne nyedaq sembahyang. Tetep sah sembahyang te, ndeh. Nah, ini siq kedue leq waktu tembuteng. Siq ketelune sino leq waktu berdiri, nah, sunat tepade bersedekap. Nah, tepade bersedekap, ndeh. Laguq sunatne sino ndeqne menurut ijma ulama. Menurut jumhur ulama, kebanyakan ulama. Misalne leq imam siq empat, leq mazhab siq empat, mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Lengan empat imam sine, mazhab siq beleq sine, telu ngenang sunat tepade bersedekap, sekeq ngenang makruh. Noh. Siq mbe nang sunat tepade bersedekap, ino Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Mun Imam Maliki makruh bersedekap, sunatne ndeq tulak. Nah, berarti mun Imam Maliki, Allahu Akbar, ngenoe langsung. Nah, dengan suah behaji, kan bueq taoq de jemaah ndeh. Nah, bagi kan lapuq mazhab kumpul tono di Masjidil Haram, pasti jemaah araq gitaq de Allahu Akbar, ndeq nulak bersedekap. Oh, berarti Maliki wah sin. Nah, Maliki siq mbe kena deduaq, nah, kena ndeh. Karena Imam Maliki sino ndah ahli hadis. Ya asli ulama Madinah. Laguq jumhur kebanyakan ulama ngenang sunat tepade bersedekap. Allahu Akbar bersedekap. Nah, cuma leq imam siq telu sine berbeda taoqne ngoloq, ya. Nah, ini perhatian mun mazhab Hanafi, koloqne imene leq bawaq pusetne. Ini Hanafi ya, pe kelambi. Mun Imam Syafi'i leq atas puset, bawaq dade. Mun Hambali sopoq pendapat atau kaulne ngenang leq bawaq puset, kaulne selain ngenang leq atas puset, leq bawaq dada. Mun semetonte Wahabi leq atas dada. Nah, laguq ini leq atas dada sini, ndeq naraq pendapat dengan ulama salaf, terutama imam si telu sini, Hanafi, Syafi'i, kance Hambali. Selalu ini leq bawaq dada atas puset, leq bawaq puset. Mun leq atas dada sini pendapat ulama-ulama semetonte Wahabiyah. Nah, laguq sah selian deh. Nah, ino baya Allah Akbar, ino to menurut benar, silahkan gaduh. Laguq mun ite Syafi'i sino leq bawaq dada, leq atas puset. Taoqne tepat leq ulu hati ngene. Nah, berarti ulu hati sino pas tengah-tengah dada. Nah, bareh imante sine due siq nasne jelas sine. Siq pertama, ime kananne ngenti pergelangan ime kirinte. Siq keduene bau beketeqan sekediq. Nah, siq ndaraq dasarne sengene. No, langsung sedekap atau Allahu Akbar. Mare dengan teliran no. Ino ndeq naraq alat dasarne, syaratne leq pergelangan tangan kance keteqan sekediq. Kan carane dua jari sine minimal ne turun. No, karena tene araq gine tutup aranne angin sirullah tene leq latifah. Ndeh. Nah, kan ndeq perlu Allahu Akbar ndaq beselep. Allahu Akbar untuk nutup sino lueq te salah tafsir. Allahu Akbar koloq tene leq kelempeng. Sehingga ngono bengkok jari. Apa ngenal magfirullah urun teleq kenang te dengan nenteng awis. Atau dan nyelep awis. Nah, ndeq kena maksud tujuanne laguq salah tafsiran leq tempat imene. Tetep imene leq tengah-tengah. Bareh ine, bareh nurun. Nah, turun dua jari sine nutup ten. Ini leq bawah dada kirin, susu kiri bahasa. Yang tu araq pada bahasa ketuqne sino, ne nutup angin sirullah, tene tiupan setan tene. Deh, ini apa harus diturunang ya. Nah, ini sekediq mengenai kesempurnaan leq waktun te pade buteng atau leq waktun te pade berdiri. Ini si pertama tejaga sebagai adab te leq waktun te buteng leq dalem sembahyang te. Karena leq waktu sembahyang sini merengkat pendapat Imam Syafi'i, ino paling utamane, bahkan di sini lebih utama daripada sujud. Nah, leq waktu sujud ite sino deket kance Tuhan te, leq waktu berdiri pun masih ite sino deket dengan Tuhan te. Karena saat sino fa innama yunaji rabbah. Karena sesungguhnya saat sino ite sedang berbisik-bisik atau berdialog atau ite pade ngeraos kance Neneq nu. Ino piran waktune? Leq waktun te buteng, leq saat te pade baca Al-Fatihah. Leq waktun te buteng atau tokol baca Fatihah? Nah, leq waktun te buteng. Jadi maksud hadis ini, "Iza qama fi sholatihi fa innama yunaji rabbah." Apabila dengan sino berdiri dalam sholatnya, saat sino sedang berbisik-bisik dengan Tuhannya, sino leq waktu ne buteng leq saat ne baca Al-Fatihah. Yang boleh waktu te baca Al-Fatihah sino, ino ite berdialog kance Neneq. Maka setiap ayat te baca leq Al-Fatihah sino, jawabne siq Deside Allah. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Jawabne siq Deside Allah dengan firman-Na, "Zakaroni abdi." Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdani abdi. Ar-Rahmanir Rahim. Pejawaban Neneq no. Asna ala abdi. Maliki yaumiddin. Majadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jawabne siq Deside Allah apa ngena? Haza baina abdi wa baina wali abdi ma sa'ala. Ihdinas siratal mustaqim sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Faqala Allahu ta'ala, "Haza li abdi wa li abdi ma yas'al." No, ino jawaban Deside Allah leq waktun te baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Zakaroni abdi. Sebutne aku siq panjakku. Sebutne aku siq hambangku, mare basan. Alhamdulillahi rabbil alamin. hamidani abdi. Wah dateng pujine aku si hambangku. No, si pertama sebutne aku kata sida Allah, si kedua ne pujine aku si hambangku. Ar-Rahmanir Rahim, asna ala abdi. Wah dateng pujian tipaq aku lengan hambangku. Maliki yaumiddin, majadani abdi. Beleqangne aku si hambangku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haza baina abdi wa baina wali abdi ma sa'ala. Ini ja antara aku kanca hambangku. Saat sini hambangku kenja kena berdoa ngendeng tipaq aku. Bacaan ta ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin. Apa nada sida Allah berfirman, haza li abdi wa li abdi ma yas'ala. Ini aja khusus untuk hambangku merebasan. Neke barang si ne endeng gin ku sadiq ya. Nah, ini ketika leq waktu ente baca Al-Fatihah, ya pun sebut ya innama yunaji rabbah. Saat sino ite sedang berbisik-bisik, ite sedang berdialog dengan Tuhan te. Mara bahasa no, tekenjakan te pada bertakallum. Ite pada berdialog kanca desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pokne penting kedudukan Al-Fatihah no leq dalam sembahyang. Jadi kedudukan Al-Fatihah leq dalam sembahyang sino, ya jari kunci sembahyang no. Nah, sehingga tanpa te pada baca Al-Fatihah, ndeq ne sah sembahyang te. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Ndeq ne sah sembahyang sino tanpa membaca Al-Fatihah. Nah, nengke ngumbe yang ketika te pada berjamaah, si imam baca Al-Fatihah, apakah si makmum no wajib kedah membaca Al-Fatihah? Mun te baca dengan hadis ini, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Jadi ndeq ne sah sembahyang sino tanpa membaca Al-Fatihah. Ai fi kulli rak'atin, harus tebaca yang ada leq tiap-tiap rakaat munfaridan, baik leq waktu te sembahyang mesaq-mesaq, au imaman, atau baik ketika te jari imam, au makmuman, maupun te pada jari makmum. Sawaun asarral imam au jahara bih, nenabin. Baik ketika bacaan imam sino sir maupun ketika bacaan jahar. Berarti mun te baca dengan hadis Imam Bukhari sini, berarti baik imam maupun makmum pada-pada wajib membaca Al-Fatihah. Nah, cuman ya kelebihan te berjamaah, terutama ketika te jari makmum. Misalnya Allahu Akbar ngan te baca, ketika te baca Al-Fatihah, ndeq neman tutuq bacaan Al-Fatihah te, wah ruku imam, maka itu wajib te milu ruku. Mengenai kekurangan bacaan Al-Fatihah te, imam wah nyempurnayang ya. Nah, ini kelebihannya. Yang pun anjurang te seruli agama no berusaha terus istiqomah pada berjamaah. Ngumbe angkun te gen khusyuk, cara khusyuk sino paling bagusnya dengan gawe, ya dengan cara berjamaah dulu. Ini tahu tadi tebu khusyuk, bayang mesaq-mesaq. Selamatang ya dengan cara berjamaah. Nah, salah satu kelebihan berjamaah, kekurangan bacaan makmum tesempurnayang si imam no. Yang pun ketika imam ruku, angka mun rakaat pertama, perlu dan baca misalnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, ruku imam, maka wajib de milu ruku. Ndeq de perlu nutuang Al-Fatihah no. Lamun tutuang de Al-Fatihah, ketika gen de ruku, imam taek, maka masbuklah side. Berarti ndeq de mauq serakaat. Nah, ini rakaat pertama, harus perhatian rakaat pertama doang. Rakaat pertama sino harus temauq ruku kanca imam. Mun ndeq temauq ruku kanca imam, berarti ndeq temauq serakaat. Bareh ulaq ite nyempurnayang masbuk serakaat. Nah, ini bacaan Al-Fatihah ndeh. Yang boleh waktu makmum sini, piran membaca Al-Fatihah. Nah, jadi ketika imam sino leq waktu bacaan zaharne. Misalnya leq sembahyang subuh, kan zhar bacaan deh. Leq sembahyang maghrib, rakaat pertama, rakaat kedua, sembahyang isya, rakaat pertama, rakaat kedua. Ini zhar bacaan imam, maka ketika imam sino baca Al-Fatihah, kewajiban makmum no ndeqne kanggo baca apa-apane. Harus sida denger, perhatian, tadabburan bacaan imam no. Bahkan kat ulama ta, bahkan sementara ada diam sino, denger bacaan Fatihah imam, nah, bareh araq saat-saat selesai membaca ayat, araq sunat teucapang ngadu atenta. Nah, misalnya sampai imam sino selesai membaca "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nah, ini si makmum, kita jadi makmum nemuni ate nu. Apa si nemuni? Ne berdoa tipaq Deside Allah. Nendeng permohonan terbaik. Yang punya permintaan paling bagusnya sino, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nah, ini ketika imam selesai ngenang "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", tene to ada langsung ate sunat nemuni, ndaq ngadu lisan lagu. Mun ngadu lisan batal sembahyang te. Nene ngadu ate ngenang, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kat para ulama, ini permohonan hamba si paling bagus. Nah, kumbe nah, karena harus ne jari hamba si pande berterima kasih, abdun syakur. Ndeqne cuman te berterima kasih tipaq Deside Allah doang. Ndeqne cuman te bersyukur tipaq Neneq nu. Te bersyukur ndah tipaq hambane, tipaq sesama manusia, terutama tipaq manusia si paling berjasa tipaq ite. Sai sino? Nah, ibu bapak no. Ya, satu manusia si paling berjasa leq ite inaq amaq te. Yang apa-apa ngena manik Deside Allah, "Anisykurli wa liwalidaik." Pada bersyukur tipaq aku, ndah bersyukur ndah tipaq ibu bapak nu. Nah, jadi terutama bagi dengan si masih ibu bapak ne bersyukur. Karena kumbe ne, karena ibu bapak sino kendaraan tercepat menuju surga ne Deside Allah. Angka sangat durjana, sangat rugi dengan si masih inaq amaq ne, lagu ndeq manfaatang semasa hidup. Padahal ibu bapak no kendaraan tercepat menuju surga ne Deside Allah. Lagu lueq dengan nian nyayang ya deh. Ha? Mun te sia-siayang inaq amaq te, sia-siayang te siq para malaikat. Sia-siayang te siq Deside Allah. Ndeq naraq kenen. Mun inaq amaq te toq tebanggayang deh. Jangankan tenyakitin, yen tinggian suaran te lengan inaq amaq tengkah Sidina Ali, ino anak durhaka wasin. Nah, hati-hati. Mun sebut durhaka sini, haram ne bau ngadok baun surga ne Deside Allah. Ngumbe-ngumbe taat ne. Nah, ngumbe-ngumbe alim ne. Mun ndeqne tao berterima kasih tipaq inaq amaq ne, haram kat Nabi ente, ne bau nyentuh, ne bau ngadok baun surga no, apalagi tame ngadok ne ndeq te bau. Angka bagi dengan, ya, si masih inaq amaq ne manfaatang bagus-bagus, nggih. Si mah ninggal dunia pun masih ndaq lupa terus pada ingat dia bersyukur dengan cara tetap doayang ya. Setiap doa permohonan ampun te tipaq Deside Allah, ndaq ndeqne milu ibu bapak nu. Ite si jari anak ndaq pilih ya, inante amante pada adab te. Cuman apabila ne bersamaan perintah ne, dahuluang ine julu, baru tetep laksanayang perintah ame nu. Karena memang leq anak sino inane telu tingkat ya, derajatne lebih tinggi dengan bapak te. Yang ponang, sai pertama itu keberat baik ya Rasulullah, ummuka, inande. Sai malik ya Rasulullah, summa ummuka, inande. Sai malik, summa ummuka, inande. Si keempat no, summa abika. Baru nenang, iya amande terus si keempat kali ne si Nabi ente. Lagu ndaq ke gara-gara ngenolon, jemaq inangku to kemat di ngumbe amangku. Salah, ite deh. Si suruhne birrul walidain. Suruhne ite sino berbuat baik tipaq kedua ibu bapak te. Manfaatang mumpung ye masih hidup. Mun masih hidup inaq amaq te no jalan tercepat. Enggak-enggak no jalan paling becat tipaq surga sino lewat ibu bapak. Ngabdi leq inaq amaq nu. Nah, bagi dengan si masih lagu dengan toaq nu deh. Nah, ini kendaraan tercepatnya adalah berbakti kepada ibu bapak. Nangka selalu leq doante ne idup maupun wah ninggal dunia, setiap tengendeng ampun, hadirang ibu bapak no. Terutama, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nangka kena dana perhatian, sueq dengan salah sangka cuman ine-ine doang, ame lupaq ne. Padahal lupaq te leq jaman Rasulullah. Nah, ini perhatian bagi si wah bekeluarga ini. Leq jaman Rasulullah araq sopoq dengan mame, masih amene idup. Nah, laguq ketika pemuda sini dengan mame sini ngelaporang bapakne tipaq Rasulullah. Ya kumbeqne, karena girang nembait tedoq-tedoq pepene. Nah, girang nembait tedoq-tedoq leq kebon no puntiqne mare basen. Sehingga mangkelne anak sini laporangne tipaq Rasulullah. Sehingga laporang kumbeqne, kan laporang amameq kumbeqne mare basan te. Karena girang nembait anu ku tedoq-tedoq. Sehingga seruqne sahabat nanggor amene. Tehadirang deduaqne. Ketika tesidang siq Rasulullah, kumbeq de kan de girang bait anu anak de. Pe jawaban bapak sini, "Wahai Rasulullah, laeq tiang dengan sini dengan sugih mare basan. Laguq kekayaan tiang kadun tiang biaya, ya anak tiang ni. Laguq nengke wah tiang toaq sini, wah papa tiang, wah tiang ndeq tiang bedue ape-ape. Sedangkan anakne bedue. Laguq ternyata anakne pelit leq amene. Nah, daripada ne mencuri, lebih baik ne bait anu anak. Nah, sehingga ye nauq jawaban bapakne sini, sehingga netes air mata Rasulullah. Nah, netes sambil Rasulullah bersabda siliq leq anak sini. Apa kena Nabi ente bersabda, "Anta wa maluka li abika," kata Nabi. Mare basan te ente kance harta benda meq hak amameq. Ye ne sematiq ente ndeq ne berdosa. Nabi ente, "Anta wa maluka li abika." Ente kance harta benda meq hak amameq. Nah, karena araq masih kata nengkap sudah anak mame, meskipun wah bekeluarga, harus ne cerdik. Cerdik antara seninaq kance dengan toaqne. Ndaq naraq salah sekeq timbang tindih. Ndaq gara-gara lun ku ngabdi tipaq inaq amaqku, abeang te seninaq te. Pemimpin berkhianat. Nah, khianat, pemimpin yang berkhianat. Hati-hati. Laguq merhatiang seninaq doang, inaq amaq lupaq te. Anak durhaka. Nah, dua model ni deh. Yang kanak mame paling berat ne, meskipun merariq, ndeq ne putus pengabdian ne tipaq ibu bapak ne, kecuali ibu-ibu tiang kan, mun wah sawan, dahuluang perintah suami julu. Bukan berarti menentang perintah dengan toaq, dahuluang perintah semamaq julu, terus sampuq selesaiang perintah ibu bapak. Dahuluang, bukan berarti te ngelupaq inaq amaq. Tetap, karena araq zaman Nabi masih terjadi, sopoq dengan sino tepesilaq, inande ye sakit, ngeno-ngeno ye. Laguq engkah jebakne sugul, ndeq ku bani sugul, semamaqku masih perang. Jemaqne dateng malaq dengan ngeruntut ye, inande sekarat tuaq. Ide doang petene, ndeq ku bani sugul semamaqku ndeqman uleq mare basan. Siq ketelu jelone, ketuk ninggal inande wah. Ngengkahne sedih, sehingga telaporang tipaq Rasulullah. Apa ngena Rasul bersabda, "Oh, ini alasan dengan inane, sehingga ndeqne pemilih dateng tipaq inane sampai mate inane." Apa kan Nabi ente, dengan sebab pengabdian dengan nine sino tipaq semamaqne, ye nyebabang dosa, seluruh dosa-dosa ibune teampun siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kaside jari dengan toaq, misalnya tanggor de bijan de siq nine ye sawan, laguq semamaqne ndaraq iti alasanne kuat, ndaq paksa ye deh. Nah, ndeq niti semamaqne bide nasihatne mu izin julu leq semamaqne empuk ketiq. Ite siq dengan toaq ndaq ajar ye durhake tipaq semamaqne, ndaq deh. Angkaq saling bantu siq anak ndaq ne durhake leq ibu bapaqne. Yang pokok oleh karena sino, leq waktu bacaan imam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, si makmum sunat atene ngenang, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani."